истеннен жон сылгы сиелиттен кутургуттан арас оңгогорен сахабыт культуратын байта сылжалларын үгүстүк көрөбит кенники сылларга эбүге бу төрүт жарыгар эссе эдер чат сыстанере кегени үердер бу асерда биги устар бөлөк Ирина Троева айырбыста мастерскайгар келен турабыт көх экран индигер олорор күндү көрөчүлөр битигер үтү асырдандан агасы фиргамин София Номова она операторым Арсен Степанов үлелебит үтө күнүнөн Ирина үтө күнүнөн София үтө күнүнөн Барджану Ирина же эн бу айылга материалдан үлелергер тух сир тому тутуганы айылга материалынан сылды жөгө йоготун материалдан үлелерге кеги бастатан туран ис турууга ырас бөгөх уна үчүгө настроение лак болох таккын кир бата комой бата ком хама хана бата болох таккын сөзгө ханчак таккын үйрөк өтө алыш үчүгө Иринан тан же бу жөгөй оготун кылынан селинен үлелерге эн амбастан кайдак келбеккини ким эгин үйрөп битей Ага, мен болып әйем білуілі ұғыттан қалбақын әлігіттен түрітті әқпін, оның осколамыны бітір бітім. Осколағы өрін әр тақпына, тоғын сәтті, тоғын ағасырлаққа, Ердашова Прасковия Димитриевна ден аптақ күптігі қағайқатта, отчаларға білді біт, отчалардан білден ағыла біт, ұчытал бігіне ұғы бұта өріп біті, оны күн батчаңы дере бігі бұ Ол күрүүг этедүү бийтер үлө уруугар жартан эретегитту. Ол күрүүг эте эбекенне баран баран мотонно каста час жарыктан атчыбыт. Ону туктан сагалан же эгини берип битей. Бени бастан учуталбыт, сылгы хелиттен хагалан үйрөп бите, сылгы хели ден тугуй, кыл ден тугуй, дентан хагалабыт, онда бу сылгы хелиттен ан бастан бу маннык билеттер байырга үйрөнүп бите. Кийде өтүргөндүк же байырга үйрөнөрө бите бу материалны. Бу материалга жанырдактык жарыктаны элбех чаагы, элбех күнү эреер, бастан суюутуттан, хотуттан хагалан баян тахарыкка дери уже хин элбех биемени болар эбит. Ону бу үйрөп бити, үйрөнмитин хин балайда кем болбу дебитчи. Онтон же күн бүгүн эн бу материалдан тугу өрөр, баяр, оңорор кыктакын Ирина. Бастан болғаны бұл пилеттерден, олбоқтырдан хағалан, арас кәнчәлері, күллукалары, оңырық пүнсеп, онтан хайынларан, сайынларан уже сылғы күтіругар, кылығар кейденмет, арас сәләппелері, дейбейдері, илінгі бейдері оңырық көйеп. Отчоғына бастан байыттан хағалыр ордықта? Аха, отын хорықтыр кылға арас көйетчілі, кылға, онтан байыттан хағалыр әме төхеметтерігіне бөға болады. Оны жаамыстан бу материалынан үлелерге белемнәгентен сагалнары болуды. Оны эн бу суу ергер саторгор, туугамит уратыниманы туганагынды Ирина. Ага, бу сил онна кыл сууйту чүткиннер кара-кара ары уратылактар сеп, он тута ден бо холбура. Селин ха иппити уга хуйбаккын тоо детеркине валяния курдук маны кум кам болан калар, ону хатан көңнер бөккүн. Онтон кутургун, сылгы кутургу уже иппити уга хуйок бахэп. Онтон улганлык валяния курдук болбат. Бу температуратын, ити уу температуратын үчөйдү көрек канада. Курутан на болу. Ону үлелерге же бу кассастах жегей оғотун кыла селя ордук дейханады. Эбетер арқысы баттандык. Меха қолбар мен ордук 2-3 састақтартан үйе уже сахара бұрбыт атыр, онына бие күтіргін тұттабын. Құлымды күттік. Тұғынан бейірі нәрей? Қолбара кылын бұдан қытағанақ, Болады олаты форматын кене хелепер өргі кене олейін форматын наға жүндік тұтар. Сәп, Ирина же, онтан же, бұ біледі байыргар, төй әлбәқ материал бар бұтай, онына қанлық техниканнан, неманнан маны байын ағыла бұқыны. Маны ұлан көрдер үққары, ол сқырығы бай, барын кере аттағаны бәлеті көр бүтім. Маған онына бұрын өңнеқ. Сылғы селеттен. Бұл маңына көрілбі күрдік, ұрақтан күрді қаны бүйрегіне күрдік әрі маңына атын-атын тонлар балады бұл, атын-атын селер әді.
هب أتناطن تون نخسيل لرته منا بولني بهان البخ توخ برار سيل برار بيرر هوجي كنا بو بتعب بلو خست هوجي سيل برار آها ونا بو أتن هوجي كنا بلو ختاح بمنطقة كتيدة سب بو باين يمتنا كريتشوينن باين يمتنا نو هالو بتا ونا خطري أنغلي خطري خطري يمتنا بلي بلي غلي بو كتو تنا لوران يمتا بو بتاخ أري بلميلي سبي من هاوس نما هب أولين أري دانة ترجن ونا بايرجا كريتشوينن بايرجا ميترجن Сын нағыс бағай өнна тептеке бағай әбітті? Аға. Бұл өнна тұқты массаждынырға оғы бөй жүге. Кейін сеген, сүнетін, атаққын массаждынырға хамы-хамы тұғалақ, гидробиятығыр өнна түрдәқ-үрдәқ тұғалақ дейлерді. Оны бұл күрдіқ бүне күтігір, бұл байы хабы жөрел әбіті біккенде? Аға. Бұл сыйлан қалбатын, қандыра қасқа білі үйлілден ең, бізден қалбатын ден бұғыр көтін нема. Тарытшы бұқыраттық қантовқалан бейбіті маға. Онтан же, суян барыңын қайдақ арартылығыны бағар әме туғаме ұраты немалағын болу де, Ирина. Утақтарғын қайдақ өреғын үйінна? Аға, бұл манна сую нематығар желательным хлубра. Маганнары үрүңнөр туспа, бусире бороң нөхтөр туспа, хараң нөхтөр туспа, суен суен уонна маннык. Тустуунан курдан келген. Алгытанлар же. Он кайыбыт. Курда бут уонна тустуунан саптыбыт. Мен саптыр бар болан хлубра. Бу маннык туга маха тухана бут, бу уже хаста болды бу маспут. Бу манан сапаң оран баран күрүчөгүнөн, темир күрүчөгүнөн дого тага болдун ден маннык темир күрүчөк болар хеп. Анан уже бая бут. Оны қайдақ манан же әрияғаны Ирина көрдер әбітті білігін? Манадан бүсі елкенін, бұл манан сейлі түйдан баран, түйді немата дейін бар. Әп сұйын, хотан күрдан баран, түйді немата дейін бар. Сейлі ол кәніттен ұлан жаманды үлігінен. Бұл мен манда күрдіқыны бұрыстой ба күрдіқының баран қаян қалатшы мандық. Табылатшы қауқ әп, атақ оны мандық үйәреттеқіне кейсін сатыр, оны ұлан күрчөк мандық сап күрдіқ оңырын. Тахаран, байы хаба курдук оңорон, тахаран уже баян сағалак керем бара. Күнді көрәтчілер, бүгін беге Ирина Троева айар мастерскай гәркелен тұрауыд, кенінде бұ жүгей оғытын сиеліттен онына көтіргіттен арас оңығы өрбітін, оңыр бұтын туғынан кәрсетебіт, онан әйгі жә бұ әбігі түрік жәргінен үлігі оқытын бағарар болаққытына Иринаға бәғат үйтік күтін, беге батсап немен бітігер үйті қаяндағаны әппеттек бітті, қорғыдуақ бұт. Иринан тұн жә бұ сәләппені да болдың, бұғағы да болдың, бұ олбұғы да болдың, өрерге бардың бір техниканнан байяғ Уратылақтар бағы болады. Хелепе кені, онына әдей бір кені құл бұры ұтақтары. Бұл ұтақтар бұттен бігі маңынық ұтақтары аттыңдып, бұл қылттан, олата құтырықтан ұңғылы бұт ұтақтарды. Бұл маңына хелепе кенігер құл бұры атыр кені ағаннан, қасытмағанға, особенно үрін қылға ағаннан ұңғылы бұт хелепе бұдан аккуратынай күчәйілің, үші көстілің болар. Онтан дей бігі онлық ұтақтары ағы құқы құқып, тұғыл етер кені бәйді бір тұқты көндер болады. Барты бүй қол бұнан ғыджыр, онна ол ұтақ ағылы бұдайын бір қайдақты көстілікі ағы құқып. Ол ұратыта онлық бар. Онтан үккенлерін жөрелер болаққына, өңі жөрелер болаққына қайдақ тұтағына Ирина? Өңірі жөрелер болаққына бұл селгеді. Өңірі жөрелер болаққына онтан қайыбын бастан бүйір өңмін саптан бүттімде, онтан сразу атын селбін, атын өңнеқ селбін ұламын салғы саптан керен барабын. Әбетір болана тұстығынан саптан барамын әме үрдіе ұрын құлбан байын бірақпын әме өп арағанай қайдақ бағар күнің құхып. Онтан же бұ ол бұқ қайдақ өрілден байылын әбіғоқ тақсы бұтай бірісті күнің. Бұ бұғағы болағана ол бұра алғысқа чара сейін әгел ақтымге тұттылар бұғақ болар. Бүкене түгіліларынан селтінің ұлылықта, сылғы селеттен, әбетер тұннақ сылғы селеттен ұлылық болағына отай үшел болар дейін. Онда бұл мантан бір әмет қарайын
сиелкилен хабы болону барын ол көйбіт. Тойқыларынан үйрін болуқ тағысеп. Әме бұл байын нематынаның оғалылы бұд, бөғақ болар, бөғат оға қалын, оғын өйләқ болын де. Бұл маны плетенен нематынан әме, бұл маны плетенен нематынан әме ұрып қойып, отчоңынан бұдан жарас болар болады. Но жарасы келеқтер оны алғыстықтарын маны сейлі қайылар, сәбгейлер. Сәп, онтан жә, бұл сейлінен үлелерге өрүйім ярастақ жи, бұл баттақ күрдік үс күна өрі, түйет күна өрі ден аттанар де, оны ән ордық қандығын сөбілігіне ирина. Бұл қолбұр әте София Петін күрдік өрі немата арастақ де, қолбұр бұл ағығынан өрілі бүт ікке нема. Көрдерін тұрабын еға, бұл канон боларса еға, ағыс ұтағынан өрілі бүт, онтан бұл түйет ұтағынан өрілі бүт. Тұқтар болалар, онтан бұл түйет кірілақ. Ағығынан, ағыс ұтағынан өрілі бүт түйет кірілақ нема болар. Бұл мекононға кесел. Дей бір ұғығар бөтігер, әме мандығынан оңырыр табығаста қағыз. Білігілі бәйбіт түрт күлтура бұт мандық болар. Оны қолығыр бұл өрергер, қандық материалы тұғана, қандық кенігені, научынай жабу статиялар еңін тұғанағаны ирина қандық өрегіне де мандық өрегілері. Бұл мандық өрегілері болағына үші байы кенігелер бар болатшылар. Күл, сиел, ұңғықтар егенден, әп, мастардар кенігелері ұнтан білдестерін, білеқтің барығын, әдінейбер сейіліне бағылығы ден, әмен мені жұталым, тұру-тұру ғару жұталым, кені наға чөй үрді ұғыта күл, сиел, тұғынан әмен кеніге тағар бұта, оны мен ажақа үші үйдің барты көсті әджір, әп, қайдақ су ерге ұтарға, қайдақ сайдыу еті болан батсағынан, инстаграмын, тұғынан ең арас интернетінің кейі көрінеме үйренен түріпті. Оны тұқтарға бәйін мәхін жақтаққан мастер-класстарға, семинардарға мәхін жақтаққан жабын, оны барамын әме білейбін түн етәбін. Ол сүшігей, үйренің тұттан жә, бұл дей бірбіт, сақа кейден арас құхаған жайдарттан қарыстыр, артылыр, арағатылыр солталақ болар болаға де. Оны де өңдергер кердіқ бітіне, онына бұл материалларғар кердіқ бітіне, күрдіқ бітіне манына мастағаны бар, онына бұл муас бар де. Оны туық мұғын манына туғанның, онына манына қасастақ бұл жүйегі оғытын күтіріктір кепілер. Аға, бұл мұны көбіпі күрдің дей білділ бүт ұғағыланы арас материалтаның ұғылалар дей. Бұл құлбұры мұз таяқ мұға сәп. Бұл боланы мас, қатың маға, оны бұл ұжырғай. Ұжырғайы бары білі бүт төмі кені бөғі үйелі ақ болар дей. Онтан бұл боланы құлбұры мұның бұрыстой тұқта семеға хуық, келгелі хуық, темірі ұғыруты хуық бұл алғысчаттар тұқтары болар. Дәй білдері кені селтінің ғалып бұл. Бұдан маған арғаға соқты. Бұдан маған кенер-кенері ұтой бұлыргылы, туықтағаны анығылығы тауық болуық тақсеп. Онта құлбұры бұл бейбі құлбұры бұл мұнына құғас өңі бұл натуралыны тастар кей біттері. Онтан бұл болағына құлбұры оғыбырың ұрбұт. Дәй берем бұл мұнына барта мен натуралыны тастар оны үрінкеміз қарысқалла. Оны бұл ұғыға өптәк кенетірі күнінен үйінен өптәк тастары туғанын оңыр бұтым. Онтан бұл ұқтары болылағана кастаристарға ғақастамын ұңыттырып. Ағыншы кастаристар балар дей оларға. Отчығына бұл сиеліктен еме маңдық оңыр ұққа өбе бітті. Сиеліктен еме алғысқа чарасы ғат ұттулар дей білдері оңыр ұққа өбе. Сәлемдіңде бұл сәләппелер бітігер кердіқ бітінде тұтақтыға бара туралар дейтіңде Ирина Олейін бігеге бұл қартысқаннан көрдері біткенде көрәтшілер әйе қанамыд бұл Ирина бай бұт өр бүт сәләппелерін оны маңда туғамет нема бар дұл Ирина аттықтартан ән үлін туғамет ұратылақ боларды Құратысын білдіппен, бұл қылтаның ғолы бұл сәләппелер болалар дей. Үксінші бұл үрін маң сәләппелері оңырырға атығыр сылғы қылын туғанар ордық. Тоғы дейтір кене сағырқай ауық болар. Онтан бие кене түбеға аллар ата сағырқай болар дей. Олығын оны ұлғандық тұттып аттар.
لب بو بهيخا كراش لر بكت هاللر إركي هسلاب بتن هسكاس لر دو دينر إي بتر أها بو توخ توخ سنيو نو أولو نيو ين بارتا بوجه سكاهنا تو بوتو نون كلون تطار غير هر طريق تجيب إتي أول بغو كرشي غنين باير غر مغني ستي إرر دو دين أول سنتريهنا إتي بي بيتر بستان ستي ربي بلي نكي كف سيابتن كردك مننك نماننا بو أري أنغلي هوس نما بولار هب ستي إرن برام بود كرشي غنين باير بود إتي палочка тынан сиели тытарын көрдеру до дебит. Оны беги хасын Ириананы кытары эмеде бу бери бит. Атын чагыр кирек бит. Онна каяндагыны көрдер ёкту кинди көрәтчилер. Хасыны бери битин эмеге көтіп бекке экраны тенегер оларын көрерін. Отой кыра оғоға қайтақ ағаяқ ыдақ оғоға ағаяқ ыдаққа тәлләғаннығар ұғар қырысқалы қайда оңыр оққы себей. Дені іптер. Сіліне. Қарасқал боллағына сілінен туғанар бұрды бейіға. Хәп өвітер боллағына туғақ сіл дей бір. Орынын атты гарейіне еққы хәп. Оны оғағың ғолы бұд дей бірі оңырын баран. Кәтән көрі қынады оғын. Қайдақ ұтыярын, қайдақ ұнын тұрарын. Қастықтың кәтән көрін баран. Үчөй боллағына атты гарейінен тұрар. Онтан наға беспокойнай олата хатаны тұй бат, үчіні баға мақсарет боллағына ме, наға күйістіға дей бір бұл бұта ме болуын әп. Ондыға ме болатшы әп, отшағына ары етейден бері қана дәмігі. Бұл маңық дей бейдері қанына атырғылары дейінірі епіттар. Барта сақағын, мен барта сақағының оңғырубын әбдеттен жоңға қастан, ұшырыттан оңғыттар әрхет. Әйгі мастер-классы ұйтағы тудені ұйпыттар, оғы үйеріне келен септу дебіттер. Аға, мастер-класстары ұйтабыд, ұлыған жоңғы мен ұйтабыд, орта астақтар да келен үйренелер, ағам састақтар да келен үйренелер. Онтын оғыларға оғығы бағалақ болынады. Бәйті бағаран тұрын үйренер оғыны мен үйретір қақтақты. Оны қолы бір кеге маңына аллергиялы неңін әпті. Қасастақ оғыны де бұл қылға, селге, өбігі түрік жаргар сығыры қосыбей. Аға, бұл сел оны қыл сүрдәқ кеддәқ болады деп, кені кеддәқ, қоқтақ, бұйылақ, көтәғін жар, бұрға чәғін жар, хорағыр қоқтақ болады жәп, олығын бейі суен барам бұд. Суен барам бұд жарқтана бұд бейі қадыр өбелдер бұдан барыстақ болар. Олығын оғығы, қолыбыр оғыны өретір болықаны маңық маска кәтен, баттағар қасығынға кәтен, ендігер пирейдіне кейін кәтен оғы өренен сөп, бейі мемлік қағыла тақпытте маска кәтен, қасығынға кәтен, пирейдіне кәтен, таңаспытың қарыстан, оңдық өрене қөп. Егін кітар қайдақ сөйвестеге қөйденер бұғыр үйбіктар? Отан Софияны өрбін бері ай. Эфиргентен дейге әйеқі, әппет-еқпет. Қайдақ қанына хакастырға өтшіраққа тұрабыты еңіреме бұл ұлы селбәқ күйі әйеқі өрінектерін бағараларын, оның хакастықтарын бағараларын тұғынан өрбіктір. Маға, әтін өмер бұттан бұл оқытын әбәбетер арас социальный сетеме бар бұн, Ирина Троева ден бірайда атақытына тақсан кәлеге оның өмірі мен барты бар. Ирина, де онтан бұл қылынан, селінен, үлелерге, қанлық инструменттері ордық сөбілен тұттағыны. Опсының кейі бұл үлелерге қанлық инструменттер кене қабар болуық тақтыры? Аға, қылынан, қолбар селінен үлелерге еқынады мас. Хәп, әбетер болағына, кәлін бұл маңдық үші байстану құрдық оңғыр бұттар әті хәп. Олыстану қайдақ сапанғырын тағаран біл бәппін, но жонды хин туғаналар. Ола тәхін әме туғалыры болуды. Оңдық станық әбетер маңдық мас бағалачыға дейді бітті. Мағынан оңыз тұққа хәп, оңды күрі Мүселінен оңғырғы ұнық нады. Оңтың қылынан дей бір оңғырғы хәләп оңғырғы жәхін үже арас. Бұл маңын еттен ағылан күпті мен арағын тұғана бұл. Бұл ұлыған күпті ем күтірік күрер бар. Күрдерек қара? Бұл ұлыған ұлыған күпті ем күтірік күрер бар. Күтіргі құлбай квартира алыр жаңыр күптінің күрелері ордық. Онтан ән жағына жиыға, өлтір дәтшіға ем болылақын хайынғы білемеңі. Үчөй байтық біле тұққа. Тағы жаққа тарандар маңдық үлған емел алылар жаңыр. Онтан квартира қолдықта бұлғап болады. Олығын күптейінен кірие бұд. Оны тірейінен кірияргі маңдық үші ұлыған бұғытаға специалны күптейдер төхемен адалар. Оны бұл маңын еткен емел кіриергер маңдық кірақа еттік қынанғыр. Нада оны бұл жа дебидерім тара мас. Бұл болағына масыстар үгірімі қастан оңыздыры бұл. Оны түхәк әлерінің бүйкілтура бұл түйәртші қосы қосқынаттар әтті бұл бұл сәрге
جنح دي بيروك تردي وانتن بو سكوتش توقنا لنه قلور بو اه بو بي ماستر كلاس كو دراري بني ادوبني بولو دي من اغبط انو إرينا بارن ميت بتين جي قلور بو بيهدي دي بير بتين كل سلاب بلاد بتين انو غر اتنو مكترمي سرگي لر دي بتين جي بيهي بالله انا دي بير بتين حقا هيرگر رب بول باكا حقا هيرتن границастан уже тахсыда хаста халы булды хеп. Хеп ол курдык булана Россияга бие дойду тепер жүрегаттан арас регионнардан эми хүддәңне италлар унна күндөрүн жөндөр бул бакка биле. Жону эмтир, ото хомыяннар, ото хоттар дип итти бие сахалар кендерге кендер бола белерин сынахаддар инде натаналлар ди. Арас масаханан ибиннен дертланачы жоннор. Жондор обиятын баргатыр, ол жондор обиятын тугур үлеле хиджер жоннор хүддәңне италлар. Надыр болон турдулар тегкаларга. Ирина, антан же бу бёгык олус интерегиней, мантан ор атын эссе канлык дикти таңагы бу материалдан өрөн турдакыны. Онда илинке бехдери оңоробун карамаган өңнөк бу бликанон, ди? Карамаган өңнөк мандык жүрелем мен бугул бурар. Илинке бехдер оңоробун эбетер полностью магана мен отурачулар, эп полностью бүтүнү магана мен отурачулар. Комплект оңоромун бу мандык бу бастыңалан илинке бехдерден комплекттери мен оңорачу. Кадири кара. Ону бу материалдын үлгүргө самый устуга же токкатыры. Суу тугар сату тугар дуу белем не айнегер дуу бетер өрөргө дуу. Начи вопрос кидде. Хами жон халлара, жон куттанара бу утахонгору тугар. Тогод етер кине нахал бах биле. Бүтүн кутургу бартын утахонгору кана деп, ол сүдде хал бах биле менелар, сүдде хал бах ке энергетин ке күйүн угунлар сеп, жон манна ырыга татча. Онтон бу мантетин утахонгору үйрөнгөн даганы эн уже салгы барарга тааккан. Ону утахонгорго хороктор бу аксанын ага бут тилер ди. Ага бу хелепен горорго аксанын агалар биле инике бидим курду. Очоны төхөмө аккуратна төхөмө биле туух курумнак болар. Кичей иллях курумнак болар. Ону самый ичигей утак бу элбах селтенду бетер агаяк болган ордукту. Бу манда болгана биле туух бопорос дияк көп. Хорох кылын, хорох кутургун атыркени холбура можубай болар хеп. Кыбыз кытаннык билем жылка курдук болар. Отчогон эн нахал бах мандык устуга кылы уларын нада тахок болан такса ди. Онтон бекени хорого буланы мандык сипсин дигес. Отой мандык тухпай булатча. Нарын эн бай булатча отчогон ары эл бах утагалык канаты. Онтон таксаны булак канаты болар. Онтон дей бирге мандык утахага хатыр улахан надым да суук курдук. Отчутугар бу дебирдер эми мандык утактан турар болулактар эди. Кахан эре үлелихи жаму художественная школа үлелихи жарымын бир киска буписница киска дипломну үлетигер дебир оңотор бу бүтсеп жоонуна кас устука мандык утагы оңордун ага ден кас устука бары болуп билгенме билбет эми эте үстөн такса наакпыт элбекти ол ортодо бирете эте үстөн такса утагоңорбут эмнеге сутактар эте ону билмеген деп Ирина бу бииги сааппытыгар ол селбех ыйтык кирбит мастер класс берерин сыгына төттөхөн дебиттер онна бирдилен дей бир селеппеген аларын оруспуттар мастер класстар бул болланы бииги бар туактан хагалыйбыт Харамаңдай гытан хагалыбыт. Хеп олата эги кутурук тахты ен келегат. Ол кутурук буну кайдах кырыя бит. Кайдах обработкалыбыт. Кайдах суер бит. Тан хагалан үйрөтөбүн. Онтан халгы утахманны утактарын оролго үйрөтөбүн. Онтан хол бир хелеп бага. Бу утактан аны угун бойлары. Угун бойлары тиһерге үйрөтөбүн. Онтан уже хелепе баянда харып үйрөтөбүн. Олата тох бар этабын бардын суйутуттан сатутуттан хагалан этабы бар. Кастагыры болор, ол ген бир күнүн кайдакта биппепит, аны кайдакта мастер биппет. Бастан келен кутурук суу жокпут, хот жокпут, онтон жей ала элек болуктары. Онтон утак оңор жокпут, онтон эмне жей ала элебит, онтон келен уже элепет. Отчутугар ыйеген курдук барар да. Хорох турген кыргыттар, икене деленден эң бирелекчилер. Онтон хорохтор, конечно, ыйбага жатчылар.
деп Ирина телефонын номерин жабу ол сэлбэх кэйпыт, оны бейгэ хасыңы бейрибитигэр экранға тахарыхпыт, оны эриэнгэч эхэгэ Ириныны катары сэбэстэхэк кэтэн сэп, онын хасыңы бэтэн сэтэнгэ бейрибитин эмэ көтіппэкэ көрэрэн, бу эсэ бир ол шигэй агарды кейбит, жөгэбэн сақыстабата сұх бейрэгэ көрэмэн олғын өрдім дейбтэр, үддік сэтэхэлэрэ кэрэ үлэлэрэ бүлүттэн паша дэн жөгэн хорибыт. Сәп, Ирина, бұл ғасырда бейгі бері бітігер күтті бүккір әме мақтана бұд. Олыс сәргеқ онына интерегіне үлелері көрімі өрді бұд. Күрдік тағаны бұл өбігі түрттерігер бейгі әдер мастардар бұд сұстан иәлілері бұл материал жөгі оғытын күлі сүйелі үйелігін онына көлінеттен көлінеға барын ерін көрдірір. Асы ғасырда бұл бері әмеға көрсеққа дері әтенге болың. Thank you.